Number 32. So, hablum minallah, dapat redha Allah, sayang Allah. Kita juga kena bincangkan hablum minannas. So, poin nombor 32, kenapa kita tak bahagia? Kurang hebat dalam hubungan personal, hubungan kemanusiaan. Jadi kita, ramai orang, aku buat cara aku, ya. This is my style. I do it because I work my best and then I succeed. Ini orang yang sombong, yang kata tu tak nampak bahawa untuk benar-benar berjaya dan bahagia, kita amat memerlukan bantuan dari orang lain. No man is an island. Tidak ada orang boleh berjaya duniawi dan ukhrawi tanpa bantuan manusia. Sebab kata para sarjana, kita lahir pun disambut oleh bidan, oleh orang, oleh doktor, oleh nurse, ya. Kita membesar pun mak yang jaga, mak menyusukan, ya, orang jaga. Kita dah masuk tadika pun cikgu yang mengajar, cikgu yang mengawal, cikgu menjaga, orang tua menjaga. Ya, kita dah, ya apa pun akhirnya bila kita mati pun dikafankan. Daripada kita lahir kita dibantu oleh orang, sampai mati pun dibantu oleh orang, ya. Akhirnya nak yang kalian lahat pun diusung oleh orang. So, di mana hebatnya kita? Ya, kita dengan sendiri tak ada. So, kita amat memerlukan bantuan orang. So, why aren't we happy? Because kita tak jaga hubungan interpersonal, hubungan kemanusiaan, hubungan peribadi dengan orang lain. So ingat, salah satu sifat orang yang benar-benar berjaya, ya, duniawi dan ukhrawi, orang yang ada humility, orang yang merendah diri, orang yang sentiasa tawaduk, berterima kasih dengan semua orang. Orang yang benar-benar hebat ialah orang yang nampak kehebatan orang dan nampak kelemahan dirinya. Orang yang sombong ialah orang yang rasa aku lebih baik daripada fulan bin fulan dalam aspek ini, aku lebih baik daripada dia. Itu orang yang sombong, ego, ya. Ada sifat-sifat yang memang dibenci oleh Allah, disukai oleh syaitan. Itu sifat setan lah, ya. Yang aku lebih baik daripada orang lain. So sebenarnya kita tidak boleh menilai, ya, setakat mana diri kita. Cuma kita dapat memuhasabah, Allah yang menilai kita punya prestasi yang sebenar dari kacamata Allah. So, untuk benar-benar bahagia, kita kena jaga hubungan personal, hubungan dengan orang tersayang, ya, orang yang terdekat, ahli keluarga, ya, dengan jiran tetangga. So, dia punya kata orang tu protokolnya, dia punya SOP-nya. Ya, Nabi pesan berbuat baik pada yang terdekat dengan kamu dulu. This is our interpersonal relationship, ya. So personal relationship, kita kena berbuat baik dengan orang yang terdekat dahulu, and then baru yang jiran, baru yang jauh sikit, sampailah umum, awam. So ini bukan menggalakkan kronisme, bukan, tapi that's how it works. Ya, kita mulakan dengan diri kita, dengan mak ayah kita, ya, suami isteri kalau ada jiran yang paling dekat, ya. Kadang adik-beradik tapi jauh, jadi itu jiran yang lebih aula untuk kita perbaiki hubungan. Sebab bila kita sakit, bila kita ada emergency, bila kita ada keperluan, jiran lah yang akan datang dahulu sebelum adik-adik kita yang mungkin jauh daripada seluruh dunia datang memberikan bantuan ataupun ziarah kepada kita. Jadi kita kena, untuk benar-benar bahagia, kita kena perbaiki hubungan interpersonal dengan orang sekitar. Ya, kalau kita rasa kita dapat hidup sendirian, maka kita tidak akan dapat kebahagiaan yang hakiki. So ramai orang akan menjawab, well, it is my character what to do. Yeah, I am a loner. I know I'm a loner. I'm an introvert. So what I'm supposed to do? Wrong. Ramadan is the time for us to change. Hisab diri, yes, aku jenis yang pendiam, aku suka sendirian, itu sifat semula jadi aku. Tapi that's not a good sifat. Sebab ingat, yang terbaik antara kamu, orang yang paling banyak memberi manfaat kepada orang lain. Macam mana nak beri manfaat kalau kita sentiasa sendirian? So kita kena berjamaah. That's why kita digalakkan berjamaah, campur orang, membantu orang, ya. Orang yang benar-benar beriman akan menyayangi saudaranya lebih daripada menyayangi dirinya. Jadi tidak ada tempat untuk kita jadi orang yang a loner. There is no place. Dari kacamata Islam, tidak ada tempat untuk orang jadi loner. Yes, there is place for me time, chill out untuk sendirian. Yes, ada.
tapi bukan itu sebagai satu amalan biasa. Aku memang suka bersendirian, aku memang seorang-seorang, aku memang loner. Don't keep telling yourself that. Itu namanya self-talk. That self-talk is wrong. Betul, aku dilahirkan introvert, aku suka bersendirian. Betul. Tapi itu sifat yang tak baik dari kacamata agama. Aku kena campur orang, kena berjemaah, kena bantu orang. Sebab makin banyak aku beri, makin banyak aku dapat. Makin banyak aku bahagikan orang lain, makin banyak aku bahagia. So what we give, we get back. Itu kata orang putih, what we give, we get back. Kata orang Islam, what we give, we get back tenfold, 10 kali ganda. So there is no place untuk kita bersendirian. Sebenarnya secara rutin hidup, sesekali bersendirian is fine, ya. Memang kita manusia kena ada time out juga, ya. Okey, itu yang ke-32, ya. Tak jaga hubungan personal. That's why kita tak pernah bagi. Therefore, Ramadan, walaupun kita dalam PKP, walaupun kita dalam dikurung di rumah, ya, atas sebab wabak COVID-19 ini, maka kita masih banyak ruang dan peluang. Dan sebenarnya kita disuruh bertahlil online, suruh bermusyawarah online, suruh berinteraksi online, buat video call dan sebagainya. So masih boleh. Hebatnya Allah, diberikan manusia mencipta teknologi untuk dapat bersama dalam keadaan yang dalam keadaan biasa tidak membolehkan kita bersama, tapi masih boleh ada kebersamaan because of teknologi dan media. Okey, 32. 33. Dia pun satu masalah. Ramai orang tak bahagia sebab dia procrastinate, bertangguh-tangguh. Ini pun satu sifat yang memang akan membawa kepada kegagalan. Yang tidak ada orang yang benar-benar cemerlang yang suka bertangguh-tangguh. Sebenarnya kata orang Latin, carpe diem. Ya. Seize the day. Carpe diem is seize the day. Take the opportunity. Serta-merta ambil kesempatan, ambil peluang dengan cara yang positif. Carpe diem, ya. Carpe diem means seize the day. Ambil kesempatan, bertindak segera. Bertindak segera, ya. So ramai kita bertangguh-tangguh, procrastination, bertangguh-tangguh, procrastinate. Ya, bertangguh-tangguh tu memang kegemaran setan. Setan suruh kita bertangguh-tangguh untuk buat kebaikan, tapi suruh bersegera untuk buat maksiat. Persoalannya, kenapa manusia suka bertangguh-tangguh? Ada orang suka bertangguh-tangguh sebab memang sifat peribadinya. Itu sebabnya tidak rugi orang bermesyuarat, tidak akan menyesal orang istikharah. Kenapa? Itu Nabi sebut. Sebab itulah kaedah untuk mencari solusi atau rangka tindakan segera untuk bertindak. Jadi kita kadang tak boleh bertindak segera, kita bertangguh sebab kita tak tahu nak buat, tak faham cara nak buat. So takkan rugi orang bermesyuarat. Jadi daripada mesyuarat, perbincangan, kita dapat idea, solusi kepada masalah. Jadi kita boleh bertindak, takkan menyesal orang istikharah. So kalau kita istikharah tiap malam, Allah akan bagi kita ilham untuk kaedah, strategi, solusi kepada permasalahan yang kita hadapi, dan kita boleh bertindak segera dengan bimbing pimpinan tuntunan Allah. Hebat, ya. So itu satu. Kenapa kita bertangguh-tangguh? Sebab kita tak nampak keperluan untuk bertindak segera. So far kita bertangguh-tangguh pun no problem, selamat aja. Itu pun pengalaman yang lepas kadang, ataupun didikan. Mak bapak dia suka bertangguh-tangguh, kawan-kawan adik-beradik suka bertangguh-tangguh, dia golongan yang bertangguh-tangguh, maka dia kata it's okay, it's a norm. Ya, it's a norm. Sebenarnya kadang di separuh negara di dunia, kalau mesyuarat pukul 2, it is normal untuk start pukul 4. Ya. Dan orang Melayu dulu-dulu pun, itu kata orang Indonesia ni jam karet, jam getah. Janji pukul 2, pukul 2.30 baru mula, pukul 3 mula. Itu not too bad lah. Bad is bad, but not too bad. Sebuah negara di dunia tak payah sebut, nanti orang marah. Ya, kadang-kadang appointment pukul 10 pagi. Tidak mustahil berjumpa 10 malam hari yang sama, atau 10 pagi esoknya. Tidak mustahil. Walaupun di antara government to government punya appointment ataupun mesyuarat, it happen. Ya, saya berbincang dengan beberapa orang duta, ya, di dunia, dia duta Malaysia di merata dunia. Mereka kena baik-baik kalau kat negara ni dia punya waktu sangat-sangat fleksibel, suka bertangguh-tangguh. Padahal mereka all endowed with so many resources, ya. So kenapa kadang orang bertangguh-tangguh?
Ialah dia tak nampak kebetulan memang sifatnya, ya, ataupun dia memang orang yang jahil, ya. Dan yang pentingnya kadang-kadang bukan dia tak tahu, dia kata belum ada mood lah. Ini pelajar suka bertangguh-tangguh buat assignment. Sebab dia tak dapat ilham, tak ada mood. Ilham dah ada, tak ada mood. Dia kalau tinggal 24 jam sebelum time up ataupun date due, baru dapat semangat berkobar-kobar. Yang pukul 3-4 pagi baru siap assignment. Biasa, dia kata biasalah. Yang last minute pun sama jugalah macam Ramadan. Yang kodok. Ini memang jenis kodok betul. Ya, ini kodok puasa, ada kodok qada, ya, tapi dia kata kodok. Aku kodok puasa dalam Syaban, dah masuk 27 aku mula kodok, baru semangat. 27 Syaban, 3 hari sebelum puasa baru nak kodok. Dia punya puasa tinggal 7 hari. Ya, 3 hari sebelum puasa Ramadan baru dapat mood. Ini memang kodok punya geng kodok ataupun katak, ya. Allahu Akbar. Gurau-gurau juga, I hope you get the message. So, mulai hari ini untuk benar-benar bahagia dan membahagiakan orang di sekitar. Kadang bila kita bertangguh-tangguh, kita procrastinate, orang di sekitar pun sengsara. Bukan saja kita tak bahagia, orang di sekitar pun kita pun tak bahagia. Ingat, bila cara terbaik untuk bahagiakan orang diri ialah bahagiakan orang lain. When we make others happy, we are happy. Bila seorang ayah bawa toy, bawa makanan, bawa benda yang anak-anak appreciate seronok. Ya, seronok kejar makanan, seronok dengan mainan, seronok dengan hadiah yang diberi. Apa jadi pada ayah tadi? Ayah sangat bahagia, mungkin 10 kali bahagia, ya, berbanding anak yang dapat mainan, toys ataupun makanan ataupun hadiah.